Bonjour Marlo. Ah, petit poète, bienvenue. Viens, écoute-moi, je suis en colère, en vers. Je fulmine, en rime. Je suis furibond en chanson. Rouge cramoisi en poésie. Je tape du pied en pied. Je grogne tout haut en mots. En poésie, rien n'est interdit. Si le courroux frappe à ta porte, petit poète, si la moutarde te monte au nez, que dirais-tu de l'exprimer en beauté? J'ai quelques exemples. Je suis furieux, papa, il me fallait ce chocolat. S'il te plaît, je le veux, sapristi, sacrebleu. Ou encore, tu m'agaces, petit frère, tu n'es qu'un ver de terre. Si je pouvais, je te mangerais, si je pouvais, je te croquerais. Je suis certaine que tu dois avoir plein d'idées. Depuis que j'essaie de faire ça, cela termine toujours en éclat de rire. Pour les petites colères, en tout cas. On éprouve parfois de grosses colères face à une situation injuste ou triste. Des colères que l'on veut crier pour réveiller le monde autour de nous. Ces colères-là sont tellement plus fortes et éternelles lorsqu'elles sont dites en poésie. La beauté dans la colère lui permet d'arriver droit dans nos cœurs. Je vais te lire un extrait de poème comme ça. Il a été écrit par Robert Desnos en 1943, pendant la Seconde Guerre mondiale. À cette époque, la France était en guerre et en partie occupée par l'armée allemande. Beaucoup de familles vivaient la peur, la séparation et la perte. Et la colère aussi. Robert Desnos était engagé dans la résistance pour défendre son pays. Il le fait ici aussi avec ses mots et sa colère justement, face à l'occupation et à l'ennemi. Une colère forte qu'il partage avec le monde. Peut-être ressemble-t-elle parfois à celle que tu ressens toi aussi. Écoute plutôt. Ce cœur qui ne battait qu'au rythme des marées, à celui des saisons, à celui des heures du jour et de la nuit. Voilà qu'il se gonfle et qu'il envoie dans les veines un sang brûlant de salpêtre et de haine, et qu'il mène un tel bruit dans la cervelle que les oreilles en sifflent, et qu'il n'est pas possible que ce bruit ne se répande pas dans la ville et la campagne, comme le son d'une cloche appelant à l'émeute et au combat. Écoutez, je l'entends qui me revient renvoyé par les échos. Qu'en penses-tu? Est-ce que tu comprends ou ressens ce que le poète veut dire? Est-ce que toi aussi, quand tu es en colère, il y a un tel bruit dans ta tête que tes oreilles en sifflent? Est-ce que ta colère a le son d'une cloche? Je te relis les vers de Desnos une dernière fois. Écoute bien. Ce cœur qui ne battait qu'au rythme des marées, à celui des saisons, à celui des heures du jour et de la nuit. Voilà qu'il se gonfle et qu'il envoie dans les veines un sang brûlant de salpêtre et de haine. Et qu'il mène un tel bruit dans la cervelle que les oreilles en sifflent. Et qu'il n'est pas possible que ce bruit ne se répande pas dans la ville et la campagne, comme le son d'une cloche, appelant à l'émeute et au combat. Écoutez, je l'entends qui me revient renvoyé par les échos. Je suis toute secouée. J'ai l'impression de l'entendre crier. Voudrais-tu maintenant entendre clamer, que dis-je, chanter le poème en colère de Marlo? Oui! C'est parti, un poème en chanson. C'est un monstre terrifiant, jamais repu dans sa tanière. Il ouvre un œil lentement, il se réveille, il vocifère. Donnez-moi du bruit, emplissez-moi de cris. Je veux du tapage, du remue-ménage. Il étire ses longues pattes, sa tête est comme une cloche au vent qui frappe à gauche, frappe à droite et teinte furieusement. Donnez-moi du bruit, emplissez-moi de cris, je veux du tapage,
du remue-ménage. Il déplie son corps de métal dans un vacarme épouvantable. Hors de son trou il jaillit enfin. Il a grand soif, il a grand faim. Donnez-moi du bruit, emplissez-moi de cris. Je veux du tapage, du remue-ménage. Il porte au front des diamants verts, il a le nom de la colère. Monstre recule, mange la poussière, monstre retourne dans ta tanière. Donnez-moi du bruit, emplissez-moi de cris. Je veux du tapage, du remue-ménage. Voilà, je me suis surprise à esquisser quelques pas de danse avec le monstre. Un monstre que je connais un peu, qui me rend visite parfois, et que je vois repartir avec soulagement, toujours. Ouh, tu le connais toi aussi? Et maintenant, que dirais-tu d'une blague de Marlowe? Une blague de Marlowe. C'est parti! Pourquoi les gorilles ont-ils de grosses narines? Parce qu'ils ont de gros doigts.